Hallelujah. Sini ketangkai tono puilano hambai maru. Tai jo tonai tonai ane khazani takuk tai bukuk song. Nonok jo tono nono lam sogo. Khakayo jo tono khas rangjak tai tong thokjak belai kheno alaida tong thokjak mangno umbaina. Hallelujah. Dini belai kheno tong thogoi tongo tai khas rangai tongo belai kheno dini kai tono manei. Bini busa enggai dini belai no tong thokjak. O sangsaro phayei kai toni busa ne enggai mama bai belai kheno khapang srangjak. O sangsano yakaya sini khaki philei kai toni nukhungni bini busa enggai mama bai. Tai bono sini woi bukhuk bai jisu nungsani subrai hnei gosi manon bai belai kheno khas rangjak. Tai tong thokjak. Kai toni nukhungni bini busa engma bai. Hallelujah. Haidi narok nogui manai tini hai zorawo o video ni bising tei mono CHAILENGTA kaitoni kothoma kaham preaching ni bagai Khumulwng Baptist Association by dagijak joto bini busarok kaitor muchungjak ma haikeno bini kothoma kaham ni bagai thangai sogoijak narok nogui manai preaching kaitoni kothoma kaham kaitor muchungjak ma haikeno thangdi sangsar gonangei Hallelujah thangdi sangsar gonangei kaitor surbai Jisu Kristo bini busa snamoidi tai bini kokno sawoi khaki philei phaiteng sangsani bini busarok kaitor obo haikeno muchungjak ma haikeno kothoma kaham piri jaka mono CHAILENGTA o Hallelujah. Belaina hamsajak a amsai HAMTORPHAR motha. Belai kheno kaitora hamsajak. Tai a kami amsaini bororokbo. Phiaba tini kaitorno bokhabai poito khlai sugui mania eba kaitoni kok elam ba kothani kok koroni bagai sangsar bai tei duljagai tongo. Oma haikeno nangjak khana kaitor a amsayo kaitoni kothoma kaham. Oma haikeno kaitor jora kaham reka Khumulwng Baptist Association ni ngai joto bini busarok kaitoni kothoma kaham ni bagai thangai sogoijak mono CHAILENGTA o Hallelujah. Tai khakhayo kaitor o HAMTORPHAR mothano belai kheno dynamic khe kaitoro tebo gobangma bororokno bokhabai poito khlaiye yachakha tai teibo a mothao HAMTORPHAR motha tai a kamiwo kaitor tebo blessing khainai tebo hamari khlainai. Yes, hallelujah. Tebo kaitoni busa snamnai oma haikeno khaki philnani tinibo jora kaham rei tongo kaitor o sangsani bororokno gobangma bini busarokno mothangjak theng khaki philei mothangjak no sakni snamoi naoi mantheng bo obono muchungjago chini kaitor sangsaro tongai thaya chini khaki philei phainai borok Jisu no bokhabai poito khlaiei Jisu nungsani subrai hnei tai Jisu thैमानि koplai ke saltamni yaklo thei thangai basa mano je borok bokhabai poito khlainai bo kaitoni mokolo belai kheno kaham ani romjago tai bo mol brum brum ni mothangjago Hallelujah. Phaidi norok o video ni bisingti norok choya karai nai tongdi norok nugui manai belai kheno tong thokjak tai khas rangai tong thogoi a mono CHAILENGTA ni je mangpili norok buskango nugui manai nai tongdi video no puilani simi paithak choya oi Hallelujah. Kaitor kaham bini khairokma hamjakma paiphlaya Amen. तुमसा कोई नहीं तुमसा कहीं नहीं अब है पूरा यकीन तुमसा कोई नहीं तुमसा कोई नहीं
hamjane sangsaro phailang joraki phikha machine ko boinang jora phai phikha jini jisu chno hamjane sangsaro phailang joraki phikha CHAILENGTA oh bhai hino kai tong ayo tabo train kai janai sara 5ta ni belai no khan jaga tong tholai jak yang kai dong hai sok pai lejak mono CHAILENGTA ni phai tabo mono stage no muya rok pai lejak kus gorom ke no angbo paijak bag bisingo belai no Khumulwng phono ima galakha train asingi tong ayo sentabo yes sayango tong thok lajak mar ke no sini khoyar ni team rok belai no khatong khajake resap tong layo yes praise the Lord kaitor kaham bini khairuk ma bini hamjak ma pai playa sumtini bahaina hai kaham kerengke tabuk sak kaham kerengke train kanani bagi deding waijak tai sarikni horni sara 8ta plus 8ta 9ta diklo soginai nago kaitor chubathung joto jaga kaitor hamari khlai tongthung hallelujah praise the Lord kaitor kaham bini khairuk ma bini hamjak ma pai playa yes amen elem babu samai sunggo bono lama elem babu samai sunggo bono lama sini bograji so asaika sini bograji so asaika sini asuk jora tong tong mani para sini asuk jora tong tong mani para sini bograji so asaika